ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo Heitoni Haini Tonga, pea mo houʻeiki. Tapu pea mo e Sea ʻo e Kātoanga Misinale Tuku Moʻui ʻo e 2021. Tapu pea mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau ʻAloni Molitika, pea fakatapu ki he tangataʻeiki sētuata, pea mo e siasi hono kotoa. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻoku faʻa aofaki pea mei he potu tapu ni, kae ʻatā pea mo e kiʻi motuʻa ni, ke u fakahoko atu ʻa e lea talitali, pea mo e fakamatala ki he kiʻi ngāue kuo lava. ʻI he ʻaho ko ia naʻe laumālie lelei ai ʻa e houʻeiki, Heitoni Haini Tonga, pea pehē ki he siasi, ke fili ʻa e kiʻi finemotuʻa mei Niuatoputapu, Sālote Vana Holi, ke hoko ko e Sea ʻo e Kātoanga Tuku Moʻui ki he taʻu ni. Naʻe fatu ai e fakakaukau ko eni, ke ʻai ha ongo screen TV ʻa e falelotu ʻa e ʻAʻape ʻo e Fakamoʻui. Ko e taumuʻa e ngāue ni ke tokoni ki he ngaahi polokalama ʻa e siasi, ʻi hono tuku hake ʻo e hokohoko ʻo e ngaahi polokalama pe ko e ʻasenita ʻo ha fakataha, ke meʻa ki ai ʻa e siasi, pea mo ha toe meʻa pē ʻe ʻaonga ki ai. Ko e kaveinga e kiʻi ngāue ni ʻoku pehē, ke tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e tekinolosia ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Ke tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e tekinolosia ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku huluhulu ia pea mei he tohi Palōvepi vahe 3 veesi 9, ʻa ia ʻoku pehē, fai ha fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ʻaki hoʻo koloa, pea mo e meʻa mei he polopolo hoʻo fua kotoa pē. Naʻe feʻunga kātoa ʻa e kiʻi fakamole ki hono fakatau mai pea mo hono fokotuʻu ʻa e meʻaʻofa ni, pea mo e paʻanga ʻe 3,178. Pea ʻoku mau momoi atu ʻa e meʻaʻofa ni ʻaki homau loto kotoa. ʻE hangē ko e lea ʻa Faʻē Samiuela ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni, ko e tamasiʻi eni naʻa ku lotu ki ai, pea kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa naʻa ku kole meiate ia. Ko ia, ko au foki kuo u hūfaki atu ia kia Sihova, lolotonga ʻene moʻui, ko e nō ia ʻa Sihova. ʻIo, ko e meʻaʻofa eni naʻa mau lotu ki ai, pea kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. Ko ia, kuo mau hūfaki atu kia Sihova, pea lolotonga ʻemau maʻu ʻa e moʻui, pea mo e ngaahi tāpuaki ni, ʻoku mau fakatauange ke langilangiʻia ai pē ʻa Sihova. ʻOku pē ʻafio ʻa e Tolu Tapu Taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kakato kuo aofaki ʻe Salanave Holi, ʻetau MC ki heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu e fatongia ʻoku tokoni kiate au ke fai ha fakamatala ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi sea kuo tau kaungā fakamoʻoni pē ʻi he ʻaho ni, ʻamanaki ke kau ki hono tāpuekina ʻi heʻene ʻofa ʻaki mai ʻi he talāsiti ʻa e potu siasi ni. Ko e ʻaho 29 ko ia ʻo Siulai, efiafi mahalo ko e 10, naʻa ku maʻu ai ʻa e text pea mei he faifekau mālōlō, pea meia Neti Tuʻiʻonetoa, ʻo ne fakaʻilo mai pe ʻoku tau fiemaʻu ha sea ki hotau falelotu. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ʻa e sea ʻoku ngāueʻaki ʻe he kāingalotu ko ē ʻo e Siasi Fakamolemole, ʻo hotau kāingalotu ko ē ʻi Kauvai. He ʻoku ʻamanaki ke fetongi honau ngaahi ʻū sea, ka ʻo kapau te tau fiemaʻu, pea ʻoku ʻatā pē ke fai ange ha talanoa. Ko ia ne fakavavevave ʻa e tali, koeʻuhi ko e vakai mai ki hotau ʻapi ni, he ʻoku fiemaʻu iiki ʻe he talāsiti ia ʻa e sea, pea mo e ʻikai ke ngata ai, ka ko e kalasi sea totonu ko ia ʻi he fale. ʻI he ʻaho 15 ko ia ʻo ʻOkatopa, naʻe fakapapauʻi ai ke tau maʻu e sea, koeʻuhi he naʻe ʻi ai pē e ngaahi faiʻanga lotu naʻa nau ʻamanaki kinautolu ki he sea. Ne fai ai hono fetukutuku mai ʻa e ngaahi sea. Ko e sea fakalūkufua ʻe 15. Ko e sea ʻe fā ʻi he tafaʻaki toʻohema, kātaki, sea ʻe fitu ʻi he tafaʻaki toʻohema, sea ʻe fitu ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu, pea ko e sea ʻe taha ʻoku ʻi ai ʻa Kuatoka. Pea ko e ngaahi ʻofa ko ia, fai kotoa pē ia, pea mei he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā honau kau tokoni, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, mo e fānau lautohi faka-Sāpate ko ia ʻa e siasi ʻo e Presbyterian Church, ʻa eni ko ē ʻi North Shore. Ko e totongi ʻo e meʻaʻofa, ko e ʻikai ke ʻi ai ha sēniti. Ka naʻe fakaʻamu ʻa e faifekau ʻe ʻi ai pē ha taimi ʻe fou mai ʻi ha feituʻu mo honau ʻapisiasi ʻi Maluasi Koloni, pea ʻi ai hano faingamālie ke lava mai ʻo vakai ki he sea. Ka kuo mana ʻa e ʻEiki, he koeʻuhi he ko hotau sea kuo hifo pē pea mei langi. Ko e tangataʻeiki ko ia lahi ʻia Neti Tuʻiʻonetoa, ko Fine Tuʻiʻonetoa. Naʻa ne ʻofa mai ʻaki ʻa e ʻū sea ʻe valu ko eni ʻi loto, taimi ko ia ʻoku kei laumālie ʻa e setuata mālōlō kuo muʻomuʻa atu, ʻa Sitaleki ʻOfamoʻoni. Pea foki mai ʻe Fine ʻa e sea ko eni pea mo e lea ko eni. ʻOku toe ʻi ai pē pea mo e sea ʻe maʻu mai, ʻo kapau ʻe fetongi e ngaahi sea, he ʻapisiasi pē ko eni naʻe ʻomai mei ai e sea ko eni. Sea eni ʻe taʻu lahi, 10 tupu. Kuo moʻoni ʻa e lea ko ia. Ka tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko e ʻofa ai, ko e meʻaʻofa ʻoku ʻomai. Ke ke mole ai ha peni taha ʻa e siasi mo e talāsiti. Ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. He ʻoku ʻomai ia, ke meʻa ki ai ʻa e houʻeiki. Kae ʻumaʻā e sea ʻo e kātoanga, ko e feituʻu na tangataʻeiki faifekau. Ke kau atu mei heʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau ui pē ki he ʻAfiona he ko e Mafi koe ʻo e ngaahi mafi. Ko e ʻOtua ʻoku ke tali ʻemau lotu, pea ʻoku ke kau mai heʻemau meʻa kotoa pē. ʻOtua ʻoku mana pē ʻAfiona ko ho mafai. Ko e fakamatala ē pea mei he fāmili. Naʻe fokotuʻu pē fakakaukau ia ko eni, pea ʻikai ke tuku noaʻi. Ka naʻe ui ki he ʻAfiona. He naʻe fakamoʻoni pē he kaunanga ʻa e ʻOtua ʻi Sālote, ko e ʻAfiona pē malava e fatongia. Ko e sio ia ki he maʻuʻanga moʻui ʻoku hala ʻataʻatā. Ka ko e ʻAfiona ia ʻoku misiteli pē ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Tala mai ʻoku ke hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho kotoa pē. ʻAʻahi mai ki ho kakai ke fai honau fakatuʻumālie. Ka ko e misiteli ia e ʻaho ni. ʻI hoʻo hāʻele mai ke tau kātoanga fakataha. Meʻa heni e houʻeiki ʻo e siasi, ki he Toni Haini Tonga. ʻIkai ke lau e faingataʻa. Ka ʻoku falala ki he ʻAfiona. Poupou, koeʻuhi ko e kaunanga ko ē. Mau fakafetaʻi ko ha ngaahi lotu. Ko ha ngaahi pole, ʻo hangē ko e akonaki ʻa e ʻaposetolo. ki he foha ko eni. Sītuʻa mei he ngaahi meʻa kehekehe ia ʻi he fonongaʻanga. Hanga pē, tuʻu pē ʻamanaki mo e falala ʻia Sihova. Ko ia ʻe malu ai, ko ia ʻe hao ai. ʻEiki ʻoku mau lotu. Tāpuaki mai meʻangāue ko eni. ʻIkai ko ha paʻanga siʻisiʻi. Lau afi. Naʻe kalusefai e meʻa kotoa. Hono taʻinga ke fakaʻofoʻofa. Pea ko ʻemau ʻamanaki ia mo ʻemau tui, ʻe faingofua ange ʻemau tauhi e lotu ki he ʻAfiona. ʻE fakafaingamālie e ngaahi polokalama ʻa e siasi. Fakafaingofua ki heʻemau fānau. Nau mamata ki he ngaahi ʻata, e ngaahi talanoa. Tuku ke hoko e meʻangāue ko eni ke tala e langilangi ʻa e ʻAfiona. Mau fakaʻaongaʻi e meʻangāue ko eni ke toe fakamahino mai ai kiate kimautolu ʻa e ngaahi talanoa he folofola mo e Tohi Tapu. Tāpuaki. ʻOua naʻa faifai ange kuo ala mai ʻa Sētane ke ne veuveu ke fakaʻofoʻofa e ngāue ʻoku fai. He ko e mamana ia ʻa Sētane, ko e lama faingamālie, ka ʻoku mau fakafetaʻi, ko e meʻaʻofa ʻoku fakafou mai he māfimafi ʻa e ʻAfiona. Mau ngāue ʻaonga ʻaki. Mau ngāue lelei ʻaki. Pea fakaʻaongaʻi lelei ia he sētuata pea mo e siasi. ʻA e houʻeiki talāsiti. Ke fakaʻaliʻali ai mo e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Fakamatalaʻi mahino mai ai hoʻo folofola. Ko e hā ho finangalo. Ko fē hala ke mau fou atu ai. Mau lotu pē Laumālie Māʻoniʻoni ke ke tāpuaki e meʻangāue ni. Hā e langilangi mo e māfimafi ʻa e ʻAfiona. Tuku ke hoko ʻa e feilaulau kuo hapai mai ke fakatafe mai ai e ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki. Hangē pē ko e momoi naʻe fai ʻe ʻAna. Naʻe fai pē ʻene ui ki he ʻAfiona, pea pehē ʻe he palōfita ʻoku konā. Ka naʻe fai ʻene fakalaulauloto he loto tui mo e loto falala. Naʻe pehē pē fakalaulauloto ʻa Sālote. Naʻe fai pē he tuʻuapō, he ʻaho, he hengihengi. Ko e ui pē ki he ʻAfiona ke ke fakaola, hono taʻinga e mana ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakamoʻoni kotoa pē ki ai, ko hai ia ha uitou ʻoku lau mano e kātoanga, toe lau afe mo e meʻaʻofa. Ka ʻoku kei pikitai pē ki he ʻAfiona. Mau lotu pē ʻOtua ke fai tāpuekina pea fakamonūʻia ngāue kotoa ko eni. Ke tala ai pē langilangi ʻa e ʻAfiona. Hangē ko e ngaahi feilaulau moʻui kuo fai ʻe he kau holomuʻa. ʻE fakalotolahi mai kiate kimautolu he ʻaho ni. ʻEiki ʻoku mau lotu tāpuaki fakataha. Pea ko e ngaahi sea ko eni kuo momoi mai pea mei he kāingalotu ko ē. ʻOku ofoofo pē ʻemau moʻui. Ka ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē kimautolu ʻe tokonaki meʻa lelei ʻa e ʻAfiona. Sihova Siaila ʻa e ʻAfiona. Ko e fekau ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, toʻo ho foha ʻo fai ʻaki e feilaulau. Naʻe tui falala pē, naʻe muimui pē, neongo naʻe langa hono fatu. ʻA e toʻo hono manava. Ka naʻe angi mai e matangi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tokonaki, ko Sihova Siaila ʻa e ʻAfiona. Sihova Siaila ia ʻo e ʻaho ni. Ke tokonaki mai e ngaahi meʻangāue ko eni. Ke fakaʻaonga ia ki he langa ʻo e sino ko e siasi. ʻEiki fakamonūʻia potungāue ko eni kuo nau ʻofa mai e ngaahi sea. Ke fakamonūʻia pea fai tāpuekina. Fakataha mo e siʻi ʻofa kuo fai ʻe he sea kātoanga. Mau hapai atu ʻa e houʻeiki ʻo e siasi. Tuku ke lalakai monū ʻa e ngāue mo e lotu ʻoku fai. ʻOku tuʻu taula pē tui mo e falala he ʻAfiona, neongo e ngaahi faingataʻa. Ko ʻene sētuata, mau fakafetaʻi kotoa pē pea mau tuku kolōlia he ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona mau lave monū. Tāpuaki mai ʻa e ʻAfiona ni pea ke taki ʻemau fononga. Momoi atu e langilangi mo e kolōlia ki he ʻAfiona. Mau kei nofo atu pē ko e kakai ʻoku tali ko au ke fai finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ē, ʻofongi mai, pea ke hāʻele mai ʻo kapiteni ʻo muʻa vaka huluhulu homau hala. Mau nofo atu pē ʻo fakaongo ke fai ho finangalo. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e foaki mai ʻe he sea ʻo e kātoanga ko Sālote Vana Holi ʻa ʻene meʻaʻofa ko e ongo TV ʻe ua, pea ko e toki hili eni ʻa hono tāpuakiʻi. Pea ko ʻemau lava mai eni, muimui mai ʻi he sea kātoanga, kae ʻumaʻā e houʻeiki mo e faifekau. Ko e control room eni ʻoku fai atu pē mei ai ʻa e faitā. Ko e loki eni ʻoku ne puleʻi atu ʻa hono faitaʻi, pea pehē ke move takai holo ʻa e ongo TV ko ia ʻi loto fale. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko ia ʻoku ne control ʻa langi mo māmani, pea ʻoku ne fakaʻatā kitautolu ke tau kaungā fakamoʻoni, fakafetaʻi he fuʻu koloa kuo foaki mai ʻe he sea ʻo e kātoanga taʻu 2021. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito.